Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ, a shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ February pa 18 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 21 leh 23 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, peuˬ leh yawˇ k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve, guiˇ yaꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, awˬ haiˬ te ve, shu htaꞈ heˍ ve, te poˬ te leuˉ ve, hkawehˉ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve, chi teˇ hpaˍ yoˬ. Haiˬ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ hk'aw hpawˇ tawˆ la leh chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ tiˇ pehˍ-oˆ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Redwood tehꞈ k'oˆ ve suhˆ cehˬ lonˉ nyiˉ-ehˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Suhˆ tsuhˇ oˇ ve chi a shaꞈ kaꞈ zuhˬ jaˇ ve yoˬ. Mvuh ve kaꞈ le, 379 feet le mvuh ve yoˬ. Uiˍ ve kaꞈ le, 22 peˍ k'o, awˇ behˇ ngaˇ behˇ hk'e uiˍ leh, awˬ guiˬ k'uˉ htu ve kaꞈ le, teˇ htu nyiˇ htu hk'a gaˬ uiˍ jaˇ ve suhˆ cehˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ lonˉ te yeˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ geu kaꞈ tcuhˆ naˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ lonˉ ve, mvuhˇ haw meuˆ ve, miˬ paˆ ve, mvuhˇ htehˆ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve a hpuˇ kaꞈ suhˆ cehˬ lonˉ chi teˇ ceuˬ chi maˇ heˆ maˇ naˇ maˇ paiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, suhˆ cehˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ ve lehˬ, suhˆ cehˬ chi awˬ hk'aw lo caˇ ve pfuhˇ shehˍ maˇ ehˉ awˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Pfuhˇ shehˍ maˇ ehˉ teˇ ceuˬ lehˬ, suhˆ cehˬ chi ve awˬ guiˬ k'uˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ hk'a te caˇ caˇ leh, maw la htaˇ, mvuhˇ htehˆ kaꞈ maˇ paˍ ve, miˬ hiˉ kaꞈ maˇ paˍ ve, iˉ kaˆ htoꞈ kaꞈ maˇ paiˍ ve suhˆ cehˬ lonˉ chi ve chaw gu e ve yoˬ. Gu e leh hpuiˇ e leh paiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ caˇ ve pfuhˇ shehˍ ma htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la ve canˇ paˍ chi i jaˇ ve k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ paiˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. 2021 hk'awꞈ September ha pa htaˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ New York venˇ lonˉ venˇ k'aw ji lo cawˬ ve World Trade Center tehꞈ k'oˆ ve taˇ kaꞈ te ve yehˬ lonˉ htaꞈ caꞈ poˍ ciˇ leh htiˍ baˬ ve pa taw, chaw 3000 g'aˇ hpaˆ suh taˍ ve, oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ shiˍ ve, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ chaw maˇ g'a loꞈ la tuˬ ngaˬ hui canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi g'a leh g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hko hk'aˬ ma ko daꞈ kaꞈ ko daꞈ, ngaˬ hui hko awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o daꞈ ve kanˉ hk'aˬ ma te kaꞈ te, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve canˇ paˍ ngaˬ hui maˇ tiˇ pehˍ g'a ve ceh ceh ngaˬ hui chi daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a awˬ leh meuˇ gaˬ k'o paˍ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7, 23 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ htaꞈ yaꞈ k'ai tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ k'ai tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ paiˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ baˬ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve canˇ paˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve canˇ paˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le? Haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve, guiˇ yaꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, awˬ haiˬ te ve, shu htaꞈ heˍ ve, te poˬ te leuˉ ve, hkawehˉ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chi ve htaꞈ g'a tsuhˇ baˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Heˍbrehˇ liꞈ 4:12 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a shuˍ tcuhˆ jaˇ leh, nyi ma leh co ha htaꞈ kaꞈ juˆ pawˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve chi ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ 3:15, 16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ daꞈ la tuˬ maˇ daꞈ ve venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ k'o, haiˬ ve htaꞈ yuˬ baˬ ve maˇ heˆ k'o, yuˬ baˬ maˇ g'a. Nyi ma pa la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve naˉ, yawˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le hpui hpfuhˇ-e teˇ hkeh, hpui naˆ-e ve teˇ hkeh cheꞈ daꞈ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpfuhˇ-e ve leh naˆ-e ve cheꞈ daꞈ ve k'o, yawˇ hk'aw daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ ve ceˇ. K'o naˆ e ve htaꞈ g'aˇ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, hpfuhˇ e ve htaꞈ awˍ caˍ piˇ leh naˆ e ve htaꞈ awˍ maˇ caˍ k'o, hpfuhˇ e ve chaw naˆ e ve htaꞈ g'aˇ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve co ha teꞈ ve, co ha tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui ve co ha caˇ tuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ chehˇ tuˬ, caˇ htehˇ htehˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ chehˇ leh kanˉ te tuˬ ve a ciˉ kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ kaꞈ venˇbaˆ taˇ te, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ chehˇ aꞈ piˇ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 4, 26, 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ jaˆ nyi chehˇ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui haw kuiˬ tsuhˇ ve, haw kuiˬ tsuhˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te a ve awˬ ceuˬ awˉ k'aꞈ nuˇ maˇ g'a caˇ tuˬ pon haw kuiˬ tsuhˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˉ k'aꞈ nuˇ chi haw kuiˬ teˇ caw toˇ ve hk'aw pawˍ k'o hk'aw loꞈ e leh oˇ hk'aw lo te a ve caˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, neˇ haiˬ k'oˆ ve kaꞈ le 1 Peˍtruˆ liꞈ 5 hinˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ caw toˇ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ caw nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ. Loꞈ e leh gaˬ laˇ k'o lehˬ, yawˇ lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'a shuˍ hk'aw yuˬ tuˬ lu yuˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ 10 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, a ciˉ kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'uiˇ hpaweh tuˬ loˍ ve, Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ shuˍ a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve teˇ mehˆ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ kaꞈ g'uiˇ hpaweh piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui paˇ piˇ ku pehˇ g'uiˬ chiˇ la ve, ngaˬ hui paˇ piˇ ku pehˇ g'uiˬ chiˇ la ve k'oˆ leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve beˬ ve lawˇ ve Saˍtanˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ jaw hpaweh k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui va awˬ hk'aw lo yaw k'ai tuˬ yoˬ. A ngeu hk'aw awˬ hk'aw lo chehˇ ve hpeuꞈ lonˉ teˇ ceuˬ htaꞈ htaw gaˇ k'o, oˇ ve teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ le k'o, awˬ suhˍ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ. Chi pa taw, htaw gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ htaw htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˇ jaˇ ve hk'aw te shiˍ leh, aˉ htaw viˇ oˇ ve htaꞈ awˬ suhˍ te leh pfuhˍ a leh g'uiˇ tcuh leh, a ngeu hk'aw tiˆ keu a piˇ ve. Haiˬ hpeuꞈ lonˉ oˇ teˇ ceuˬ chi laˬ laˇ k'o, yawˇ awˬ peꞈ awˬ peꞈ g'a nuˬ leh awˬ suhˍ awˬ peꞈ g'a laˇ k'o, oˇ ve shaw lehꞈ ve, aˉ htaw oˇ ve awˬ suhˍ ngawˇ ve shaw lehꞈ ve, aˉ htaw tcuhˇ jaˇ pa taw g'aˇ hteꞈ shaw lehꞈ k'o, yawˇ ve ha tehˬ chi aˉ htaw shawˆ g'euˆ ve, ha tehˬ k'aꞈ kuˇ jaˇ pa taw maˇ jawˬ pa taw, yawˇ ve awˬ suhˍ chi g'aˇ hteꞈ tawˆ e ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, aˉ htaw viˇ htaꞈ yawˇ shaw lehꞈ shaw lehꞈ ve pa taw, yawˇ ve awˬ suhˍ kaꞈ fiˍ peuˬ leh, yawˇ ve awˬ suhˍ kaꞈ yawˇ dawˬ peuˬ leh, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ kaꞈ suh ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ a ciˉ kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ hehˆ dawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ, maˇ g'a leh nyi tuˬ, teˇ peu-eˬ te a, teˇ hk'u te a, teˇ pawehˇ te a k'oˆ ve maˇ g'a te heuˆ e tuˬ awˬ pon, a yeˇ uiˍ jaˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ a hkaw-anˬ a ciˉ kaꞈ taˇ piˇ. Piˇ a k'oˆ k'o, teˇ peuˬ peuˬ teˇ peuˬ teˇ piˍ peuˬ teˇ piˍ ngaˬ hui geh jiˇ loꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ hoˆ zuhˆ k'ai tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ loꞈ la tuˬ awˬ pon a ciˉ kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ ma yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ tuˬ kaꞈ k'awꞈ loˍ sheˍ le. Chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ maˇ chehˇ k'o, neˇ haiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve nyi ma maˇ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve nyi ma hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve teˇ mehˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e le, ngaˬ Pawˇluꞈ lehˬ suh peuˬ chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ Saˍ laˍ lonˉ D.L. Moody k'oˆ ve, yawˇ kawˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ a shu le yawˇ yoˬ ce, yawˇ awˬ to yoˬ ce. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ paˍ chi a shu le ngaˬ hui ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui taˇ uˉ peunˍ le. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ suhˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la piˇ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ a shaꞈ taˇ teꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ cuˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'a. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ le k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh g'a hpawnˬ hpoˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi mvuh liꞈ 133 awˬ chaweh teˇ awˬ hk'aw lo, yonˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ ve hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la-oˬ ve yoˬ law k'o, Hkriꞈ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a muiˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ laˇ cheꞈ la k'oˆ ve, nuˇ mawˬ lonˉ chehˇ ve k'o, laˇ kaꞈ ca cheꞈ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, laˇ laˬ k'o kaꞈ yawˇ hui hpoˆ guˆ ve pa taw g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ moˍ geh maˇ chehˇ ve nuˇ k'o laˇ cheꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh maˇ hpoˆ chehˇ taˍ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui ve co ha g'a loˍ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve neˇ haiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo awˬ baˬ lo te leh beˬ laˇ ve Saˍtanˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Suhˆ hteh teˇ hteh teˇ tehꞈ k'o toꞈ maˇ g'a. Nyi shehˆ hteh awˇ hteh hk'a biˇ teˇ geh hpoˆ keu k'o, teˇ maˬ teˇ maˬ haw chiˆ leh teˇ maˬ teˇ maˬ haw toꞈ daꞈ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon ngaˬ hui yonˍ ve chaw geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te tuˬ loˍ ve, bon yehˬ k'ai tuˬ loˍ ve, bon hkawˇ na tuˬ loˍ ve, bon yaˇ shehˉ geh awˬ chawˇ te chehˇ tuˬ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ geh chehˇ taˍ ve k'o, neˇ haiˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ g'a ga sheh piˇ tuˬ, paiˍ ve chaw htaꞈ cawˬ tu piˇ, cawˬ tu piˇ tuˬ, teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca keuˆ la ve, awˬ hpfuhˇ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw lo ca cawˬ la ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ keu taˍ tuˬ loˍ ve hk'e, awˬ htaꞈ awˬ hpawˇ lo kaꞈ ngaˬ hui nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ leh teˇ geh hpoˇ hpoˇ shaˇ shaˇ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tcuhˉ chehˇ taˍ k'o, ngaˬ hui awˬ baˬ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aw ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ g'aˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ baˬ lo cawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ve canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, awˬ baˬ hpawˇ lo kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh hpawnˬ hpoˇ leh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ leh chehˇ tuˬ loˍ ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve haiˬ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ baˬ lo beˬ laˇ ve neˇ haiˬ htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, hpu shi ca ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, taˇ kaˍ te ve kanˉ te ve, liꞈ maˍ ve htaꞈ taˍ leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve htaꞈ hk'a leh te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a faˍ ve teˇ hpaˍ hk'a leh gu g'a faˍ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, shinˉ nyi awˬ pon caˇ tuˬ tuˬ caˇ ve teˇ hpaˍ hk'a leh ca g'a jawˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve hk'e, awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, k'a biˇ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ pon a pi loˍ ve, awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve awˬ pa awˬ e cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon ga laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ mawˬ ve teˇ kaꞈ teˇ ti kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a tawˆ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ mawˇ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve, yawˇ geh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaˇ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaˇ te sheˍ. Bon lawˬ peuˬ tuˬ awˬ liˇ htaˇ te yuˬ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve hk'a cawˬ tcuhˉ cawˬ chehˇ ve, awˬ caˇ maˇ chehˇ, bon lawˬ peuˬ tuˬ te sheˍ. G'uiˬsha geh lo nawˬ awˬ to jiˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o laꞈ ka hk'oˆ suh ka tiꞈ